E te feiā mātaʻitaʻi mai ra, ʻia ora na. I teie mahana, e hiʻo mai tātou i te tahi atu ʻava taʻero i tae mai i te fenua nei, ʻoia te paka. E faʻaroʻo vave tātou iā Alexandrine rāua ʻo Damien, e tūʻati maʻi i te pū hiʻopoʻaraʻa i te maʻi inu ʻava, puhipuhi ʻavaʻava, ʻava taʻero. ʻIa ora na e Mehia tā, e aha te hopeʻa o te paka? Paka ʻaore rā pakalolo, haʻapaʻapaʻa roro, roto i te reo veiihi. E piti mea i roto, tē vai ra te THC, e tétrahydrocannabinol, e te CBD, e cannabidiol. Nā terā e faʻaʻē toʻerau, faʻaō maitaʻi, ʻāreʻa, e tae roa i niʻa i te faʻanahoraʻa roro. E haʻuti tō ʻoe mataara, tō ʻoe rōtahi, tō ʻoe mēhara. Haere roa i niʻa i tō ʻoe haʻutiʻutiraʻa tino, e faʻaiti roa iāna, e mea ʻino roa, ʻia faʻahoro i te pereʻoʻo, ʻia faʻaʻohipa i te mau mātini. Te paka, e taui roa tō ʻoe huru, i te pae hopeʻa, e faʻaiti i te maitaʻi ʻia taʻoto ʻoe. ʻIa topa ʻoe i roto i te ʻaravihi, te hiripoʻi e te hepohepo, e rahi roa atu ā. Mātaʻitaʻi tātou iā Damien e faʻahiti mai i te mau mero tino e ʻino ʻia pupuhi i te paka. ʻIa ora na, te hopeʻa o te paka, ʻua ʻite maitaʻihia i teie nei. ʻUa ʻitehia e tūʻino te au auahi o te paka i te tino. E tūʻino i te vaha, te ʻarapoʻa, nā māhaha. E ō te THC i roto i te tino i te mau vāhi atoʻa. E mau roa te maitaʻi o te faʻanahoraʻa roro, e haʻapohe roa te tereraʻa o te mau terura uira. E ʻūʻana roa te maʻi e te mau tā. Te maʻi aho pau, te mārere māhaha, te mārere ʻai māhaha. Nā te mataʻi hōʻā rau e haʻaparuparu ʻoiʻoi i te tino. Te THC e faʻahuehue roa ʻōna i te roro. Te roro hoʻi te faʻatere o te tino. E fifi nō te rōtahi, e moʻemoʻe te hiroʻa, e te tahi taime e tauiui haere i te huru. E hiti mahuta roa te taʻata haʻaʻati i te taʻata maʻi. Te paka pupuhi ʻōviri ʻaore rā i te paipu, e au ra te pupuhi rarave rahi ʻavaʻava. Hōʻē ʻava taʻero ʻōvirihia, hōʻē ā faito e ono ʻavaʻava. Hinaʻaro ʻoe e taui, faʻaiti i te pupuhi e tuhaʻa maitaʻi roa. E nehenehe ʻoe e tauʻaparau e te taʻata o tā ʻoe e tiʻaturi, ʻaore rā e haere mai e fārerei i te mau tiʻa o te CCSAT. E nehenehe e tauturu iā ʻoe, e arataʻi iā ʻoe, terā pū, e mea tāmoni ʻore, e mea mataʻē, e mea tāhuna te iho. Nehenehe e fāriʻi mai i te monirē, tae atu i te faraire. Māuruuru e Alexandrine e Damien nō teie mau haʻamāramaramaraʻa, e mea taʻa atu ra ïa. E fārerei tātou i teie hepetoma i muri nei, pārahi ana.